Shiga yung gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya teng kaw na 2025 April shata 23 ya, kap shata, ra ta, shata si 6 ya shana lu la da Laiza TV shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa sa na re. Masat ya langai jawng shara ni a wunkat yu hpawng lamang hpe sinna dingda ginwang ginjaw, Htaira Yang Lawu Tsang jawng wang kaw, April shata 23 ya jahpawt daw, hkying 8 AM aten hta galaw ai lam chye lu ai. Dai hpawng lamang hta masat masat dap ba, shingja du, du kaba lahi dau hkawng hte rau, ginwang ginjaw komiti salang ni, hpaji dap salang ni, wunkat yu jawng shara shara num ni yawng, marai 80 jan shanglawm nna, sharin shara ni hpe kumhpa shagrau ai lam, wunkat yu sai jawng ma ni hpe lamat shagrau jaw ai lam ni galaw ai re. Mungdan langai ngu ai hta hpaji lam ngu ai mung ahkyak dik, lamyi laman langai kaw shanglawm nga ai. Mungdan langai ngang grin na lam hta hpaji masa lam hpe madung hkrang shapraw lu ra ai. Mungdan langai a ningbaw ningla tai na ma ni hpe shangai shalat ai shaloi, jawng shara shara num ni mung, mungdan na magam bungli hta ahkyak dik ai magam bungli langai hku shanglawm ra ai nga nna, masat masat dap ba shingja du, du kaba lahi dau hkawng, hpaji jaw mungga tsun la ai re. KIO hpaji masa gaw mung mare masha ni yawng laika hpaji hpe chye lu na matu, yaw shada ai hte maren, hkum ding dek laika hpaji chye ra ai. Laika hpaji hpe sharin na jawng shara shara num ni mung, nga ra ai atsam marai magam bungli hkaja ra ai lawng lam, hkan sa ra ai tara hte, mung mare masha ni hte kanawn masum ai lam hta mahku mara nga chye ra ai. Dai majaw, dai ni wunkat yu sai jawng shara shara num ni mung, sharin dat ya ai jawng shara hpaji hpe jai lang nna, ang ai shara kaw kangka sadi sahka let, magam bungli hpe gun hpai sa wa ga nga nna, sinna dingda ginwang ginjaw hpaji du, shara kaba Magau La Nan shatsam mungga hta tsun ai re. Masat ya langai jawng shara ni a wunkat hpe 2025 ning, March shata 24 ya shani, hpaw hpang nna April shata 23 ya shani du hkra, sharin nhtoi 25 ya tup, ga hkyeng ginwang hte, laksan loi yang bum ginwang daw na shara shara num tai, marai 56 shanglawm nna hpaw sharin ai re. 2024, 2025 hpaji ladaw hta ga hkyeng ginwang hte laksan loi yang bum ginwang daw kata na, 2024, 2025 hpaji ladaw hta ga hkyeng ginwang hte laksan loi yang bum ginwang daw kata hta hpaji jawng 17 nga ai rai nna, 2025, 2026 hpaji ladaw hta gaw, hpaji jawng 46 bai hpaw jat lu nna, hpaji jawng yawng 58 tup re hte, masat yan lahkawng sharin shara tai wunkat hpe mung, matup manoi hpaw sharin sa wa na lam, dip ningtau hpaji du shara kaba Lahpai La Mai tsun ai kaw na chye lu ai. Sinpraw ginwang ginjaw Mai Ja Ya Muklum kata hta hpaw sharin nga ai Institute of Library Art and Science, ILAS jawng yu hpawng lamang hpe 2025 ning April shata 23 ya shani ILAS jawng wang kaw galaw la lu sai lam nga ai re. Dai ni mungkan gaw minit sakan 9 hta ngai grau nang grau nga na, nang hta grau hkra nga na, rawt jat galu kaba wa na matu, shingjawng nga ai mungkan rai nga saga ai re. Tsaban 21 gaw prat shachyut shingjawng kashun nga ai jinghkri hta e, anhte hkan pyau lawm nga lu na matu gaw, machye machyang hpaji ahkyak dik nga sai nga nna, du kaba Maran Hkun Seng kaw nna, shatsam mungga tsun hpaji jaw la ai lam nga ai re. Dai ni na jawng yu ai jawng ma ni yawng gaw, marai 133 re hte, ningtawn ai jawng ma ni hpe laksan shagrau ai lam galaw ai re. ILAS jawng hpe gaw, lai wa sai 2001 ning kaw na, hpaw ninghtan da ai jawng re hte, dai ning na ladaw hta gaw, 25 ning ladu hkrum sai re. ILAS jawng hpe gaw, IEP ngu ai Intensive English Program hte, Diploma in English hte, Diploma in Library Art hpe hpaw sharin ya nga ai re. Jawng ma ni hpe gaw May shata kaw na jawng mying hkap la na re hte, June shata kaw na sharin hpang nga ai re lam chye lu ai. Hpawng lamang hta saw shaga da ai magam dap makan dap de na, myit su du salang ni hte kanu kawa ni, hpung woi sara ni, sa du shanglawm ai hte galaw ngu gre la lu sai lam, shi sawk Maru Elza shiga jaw da ai re. Dingdung ginwang ginjaw Mali Bumrun mare hta, Uma ginra Mali hka hta, Jakli du ai 25 ning hpring chyeju shakawn akyu hpyi hpawng lamang hpe April shata 22 ya shani galaw la lu sai lam chye lu ai. 25 ning hpring chyeju shakawn poi lamang hta lai wa sai ten Hkahku mung Uma ginra de Jakli du lung wa ai labau hte seng nna poi sa shawa masha ni a man hta hti hkai dan ai lam hpe mung galaw ai re. Uma ginra de shawng nnan Jakli lung du wa na matu maga mi hku nna lam woi ningshawng karum la ai salang ni hpe mung shagrau sha-a ai lam galaw ai re. Uma ga de Jakli du ai 25 ning hpring masat masa shadaw jung da ai lam hte seng nna mung, Sumpra Bum ginwang up hkang du, DO salang kaba Nye Awng Myet ya na zawn tsun sang lang dan ai lam nga ai re. Dai masat shadaw gaw, anhte Uma ga a matu kasi rai u ga, ngu na, Dingdung Manmaw Jaw Komiti kaw na lam sasa na galaw lam re ai. Lahkawng hta gaw, ndai Uma ga gaw hkrun lam ngu ai ndai hka lam hku na hkawm sa ai, anhte ndai madang kaw nga lu ai hpe, mungchying mung shawa ni yawng mahkra, ndai hpe anhte kasi la na, anhte ndai ni, ndai madang kaw nga lu gaw, hka hkrun la mat majaw re, ngu na anhte ndai hpe yaw shada na, masat dingsat galaw ai re ai. Masum hta gaw, ndai hta na grau na dawn jan na anhte Uma ga hta grau na rawt jat galu kaba, bawng ring wa na, mungchying mung shawa ni rawt jat galu kaba wa na hpe anhte yaw shada na galaw lam re ai. Dai majaw, ndai masat shadaw gaw, anhte tara shang ndai lamu ga kaw jun da sai. Ndai lamu ga mung, anhte Uma ga hpe makawp ai, masat shadaw mung anhte Uma ga hpe makawp ai, Uma ga kaw nga ai, masat langai dap ba ginra kaw nga ai, Dingdung Manmaw Jaw kaw nga ai, mungchying mung shawa magam gun yawng mahkra hpe makawp maga ai masat shadaw rai u ga, sut lu sut su nga mu nga mai ai, hpaji chye chyang ai, ningbaw ningla law law re ai, jau brada mama law law shaprat lu ai, hpung up hpung shara law law shaprat lu ai, hpaji ninghkring ni law law pru lu ai, Uma ga rai u ga, ngu na anhte dai hpe anhte akyu hpyi la mayu ai. Nna, anhte galaw sa wa ai lam mahkra hta mung, anhte n htu n mai lam, n shawp n kap ai lam n rai u ga i, ndai gaw galu kaba bawng ring ai masat shadaw rai u ga, ngu na anhte dai hpe yaw shada na akyu hpyi shaman la mayu lam re. Poi lamang hta Dingdung ginwang ginjaw tingnyang up, Du kaba Lawaw Naw San kaw nna ra magup hpaji jaw mungga shaga la ai hte rau ginwang shagu na salang ni, mare kata na mung mare masha yawng, marai 1000 mi jan sa du kabu shang lawm ai hte galaw ngu kre la lu sai lam, shi sawk Uma Bum Tsin shiga jaw da ai re. Masat 26 Nawng Lut ginwang Inta mare hte Sanun Kawng mare grup yin hta, April shata 22 ya shani, 2000 manit 20 PM aten daram hta, Tada-U kawn lung wa ai jet fighter nbungli mali hte bawm masat lang wa jahkrat gap gasat ai lam nga ai re hpe sagawn chye lu ai. Nbungli bawm wa jahkrat gap gasat ai hta KIA pawng bawm hpyen hpung ni maga na, hkala hkrum ai lam, asak si sum ai lam mung nga ai sha n-ga, Sanun Kawng mare na mung shawa marai lahkawng mung hkra hkala ai lam nga ai hte, mung shawa dum nta mung hten za hkrum ai lam ni nga ai lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn gasat gala majan gan jahkring da ai aten ladaw hta, nbungli hte wa gap gasat ai sha n-ga, April shata 22 ya shana maga de 3000 PM aten daram hta mung, Hopyin Nawngchaw Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 389 kawn, 120 mama ngu maram lu ai sanat kaba si hte, KIA pawng bawm hpyen hpung ni dap jung nga ai shara ni hte, Sanun Kawng mare de mung laknak kaba gap shadam ai lam ni nga nna, 3000 manit 15 PM aten daram kaw nna, Namon mare kaw dap jung nga ai SNA hte Myen hpyen gumshem dap pawng bawm hpyen hpung ni kawn, tarung bawm mali lang wa jahkrat bun ai lam mung nga ai re hpe matut sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn April shata 22 ya shana 11 manit 10 PM aten daram hta Tada-U kawn lung wa ai jet fighter nbungli langai hte Nawng Lut ginwang, Tawngpyin mare grup yin kaw nbungli bawm lahkawng wa jahkrat bun ai majaw, mung shawa marai langai hkra hkala hkrum nna dum nta hten hkrum ai lam mung nga ai re hpe matut sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn gasat gala majan byin ai lam hpe April shata praw 2 ya shani kaw na 22 ya shani du hkra, gan gap hkat jahkring da ai lam nga nna, April shata 22 ya shani ndau laika matut shapraw da ai hta, April shata 23 ya shani kaw na 30 ya shani du hkra, gasat gala majan byin ai lam hpe matut jahkring da na matu, bai ka shalawm da ai lam mung nga ai re hpe shi sawk Ru Brang shiga tang madun da ai re. Shiga ni hpe tishana tang madun ya ngut sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mung shawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.